ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯁꯅꯥꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯌꯦꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯏꯔꯩꯆꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯦꯡꯒ꯭ꯋꯦꯖꯦꯁ ꯐꯤꯆꯔꯁ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯩ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯩꯅꯖꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯊꯪꯅꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟ ꯗꯤꯛꯁꯅꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯩꯅꯖꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ngasi neinagada asi page number na 20 ni page number kuni adudi ai hauji mathang neinajarage mitailol wahi thangna mitailol dictionary 86 suba haidi marfu taru suba wahida marfu taru suba wahi gi mamangna anu mamangda upload tawbada neinajakre 86 suba warta kathut mingtik yai English ta harga adjective pangdaba kanadaba English ki khonthokta pangdaba kanadaba wordless magun leitaba 87 suba wahaida kwa mingtak noun Saba yaba uhai makhal ama Saba yaba uhai makhal ama sine English ta iba mitailol gi khonthok aduni English ki meaning da battle nar ereka katechu 88 suba warta marfunipan suba wahaida kwa mata Mingtak noun Sananaba kwa maru Sunubu kwa manada Yomduna Semlaba Mayom masa ama Adudi hauji makhataba mitailolgi wahi thangawgi matangda amuhana hainaba honajage This is the map of Manipur, a state of India. Aite suba wahigi makha tarpada sida haikriba mitei mayekte iba wahi singasigi khothodu English ta irapani Sananaba kwa maru Sunubu kwa manada Yomduna semba mayo masa ama English ki meaning da a single packet of betel leaf Ereka nut and slaked lime for chewing Slaked lime chemical name amani Masangda 89 suba wahi semo hajarake marfu mapan suba wahi semo hajarake 89 suba wahida kwa maru English ki khontokta mingta noun mingta haibsi English ta noun haina khangnai kwa gi mahai kwa maru haibdi kwa gi mahai haibin kwa gi mahai English ta English make the iba khonto aduni betel nut ereka nut botanical name ni adudi hoje makhata ba mitei make the iriba wahai singase English make the ithokpa tarbadi karam mongda ithokadagi haibigi matangda mitei longi lonchat lolgi mati ema hajarake ngasi nainagadaba asina pangdaba haibigi matangda mathang nainajarake pangdaba haibidi sirida leire Asterisk number 1 pangdaba haibigi matang sirida nainajarake pangdaba haibidi
FT habsi falling tol ni pangdaba sina ngawlon subsida lum hap targadi enji makada phaina line singani mingtik yai habdi adjective ni pangdaba habdi kiganba ayamba English ki meaning da timid cowardly mathangda acernic number 1 2 da pangdaba habi mahuta pangdaba hai targadi falling tone da pangdaba sisu falling tone ni nungji da lum hap targadi enji makada phaina line singani horizontal line nam hapkani a horizontal lines will be flashed when nung is followed by lum mingtik yai adjective ni pangdaba haibasi mingtik yai ni adjective ni wakhal thenba nataba asingba English ki konthokta wakhal thenba nataba asingba not idiot wise masanga a string number 1 3 da amu yengsi pangdaba haibani masagi mamangda sinagiba pangdaba haibana falling tone ni hojik ijariba pangdaba haibasina rising tone ni aldi pangdaba hane sumaina konthokta English ke mekta igani mingtik yai adjective mateng pidaba pangdaba haibadi kaino mateng pidaba mateng pidaba not help sogataba unsupported hoji masigi word ahum adi 3 words si nenerak bagi maramdi karino haib matamda sidega pangdaba haib matamda p a n g makhado horizontal line chinge pangdaba sumai lae adu sidega pangdaba hai targadi falling to da p a n g d a b a sumai lae adu sida a yauba sidena a yaude English ta ithokpa matamda maramaduna English ta a ji he hakhiu matamda pangdaba haiba ai mai wahan tokchi kiganba ayamba hana lae ai di timid cowardly han lae adu sidida e ji ama khatang oiba targadi pangdaba hai tare pangdaba hai tari wakhal thenba nataba asingba haibidi magi word meaning che khenai ba haibidi a oibaga e amatang oibaga magi wahan thokchi khenai mitai londadi mitai mekadi phajana magi kare letter sing se mayek sing se khenare adu English tadi English sai thokumatamdi khenare ji sina a oi sina a oi maramaduna mitai mekta iriba mitai logi wai sing se English sai thokumatamda a oi basu lai a oi basu lai maramaduna a oi base aikona a amakhaktangna mahut sinba yade and double A cannot be represented by A. For representing Mitei lol by Mitei me and English, we must remember that A is very important for representing Mitei me in English letter. Masangda S3 1 2 hairo matungde S3 1 3 gida pangdaba hai masaktam khenari je amutang yengsi sinna ngolon semsida lum happy sidena ngolon semsida lum tapte sideda string number 1 1 sina pangdaba hai sina nungsideda lum happy masangda string number 1 3 sideda sina pangdaba hai matamda sina rising tone ni aduna masigi khenaba asi angtang yengsi pangdaba haibasina Pava matamda pangdaba haina rising tone oina yangna pare mingtik yai haibdi adjective haibani mai wahan thokna mateng pidaba not help ai sogataba unsupported maramaduna mathaki je amu yengsi pangdaba hai matamda falling tone oi targadi mase mingtik yai ni adjective ni magi wahan thokti kiganba ayamba timid cowardly hai aduga sina pangdaba hai matamdadi rising tone oi matamdadi pangda hai matamda mingti ya adjective sida sina mateng pidaba haiba ahan bagi sina falling tone matamda kiganba ayamba hai
timid cowardly hai aduga makhagi rising tone oina harpu matamdadi mateng pidaba not help sogataba unsupported maram aduna pangdaba haibu matam sidaida falling tone oibaga rising tone oibaga wahan tokti yamna phajana khene maram aduna mitei lolgi wahaidi falling tone amasung rising tone lay haibse aikoina ningsinggadabani haibadi arumba ayangba lay haibse aikoina ningsinggadabani maram aduna satra singda nauriba angang singda tambiba matamda mitei lolgi wahai sing ase rising tone amasung falling tone lay haibse aikoina ningthina tambiba amasangi maram aduna aikoina angang singda tambiba matamda falling tone na kari oi rising tone na kari oi haibse aikoina mayek sengna tambiba amasangi masi mayek sengna tambi haudragadi aikoina iriba mayek singase tungi mirolda soidina lana launarakani haibadi ngasi thoiba puwari mayamse tungi mirolgi damota isinba matamda mayek singna mitei lolgi mayek sing ase falling tone amasung rising tone khaidukduna aikoina tambigadabani matang asida ngasigi oinadi mitei lolgi wahai thangnaugi matangda naijaba loijare channel asigi maming Manipur Languages Feature haina kaujai channel asibu nongna yengbiba oiragadi like tawbiu subscribe tawbiu amsung comment kaya bibirapa comment sing harauna loksin jagani amasung mathangda semdoknaba honajagani ngasigidi loisinaba matam yarakle yengbiriba khudingmakpu ngangkham Parmeshwarna ikai khumnaba uchari mathangi upload tawu matamda aikhoi puna amu unaminasi ngasigidi matang asida loisanjari